Tu nous cherchais et nous t'avons rejoint. Je t'ai pris contre mon cœur pour exaucer le plus inavouable de tes souhaits. Ce n'était pas un piège. Cette terre est une terre de mémoire, remplie d'hommes oublieux. Tu pensais à nous. Il ne faut jamais t'en défendre. Tu te souciais de nous. Les autres chantent, prient, se prosternent, pleurent, célèbrent. Seuls les animent leurs sentiments devenus sans objet ou leur bonheur enfui. La violence impassible du néant, soudain dressée devant eux, l'absence inconsolable et le vide tourmenteur qui les renvoie sans pitié, sans pardon, vers toutes leurs fautes passées. Toi, en revanche, tu regardais plus loin, où se tiendrait notre rencontre. Tu n'as jamais renoncé à revoir ce que tu as perdu. Non pas que tu aies eu raison d'insister envers et contre le dogme de l'éternelle séparation. Ce dogme, c'est une pierre à écraser les âmes, et la tienne était sous la meule. Je l'ai volée avant qu'on ne la broie. Elle ne tient à rien. Elle se débat dans les limites de ce qu'elle a voulu voir. Elle n'y distinguerait rien si je n'étais là pour jeter un peu de lumière dans cette obscurité, la lumière de ma pitié, une lumière faible, car les morts éclairent bien peu les vivants. Ici était leur dernier territoire, au milieu des champs d'assodèle, parmi les myrtes et les cyprès. Les hommes ne les négligeaient ni ne les sollicitaient. Leur rite les laissait en repos. Cela avait duré des siècles. De temps à autre, une résistance, une lutte d'un ou d'une qui ne voulait pas de ce pacte, pour qui ce décor antique n'appartenait qu'aux vivants. Par haine de la complexité, cela trouvait des complications à tout. Ce dégoût est maintenant devenu la règle. Bien peu nous rendent justice. Qui nous cueille encore au rameau d'olivier, battu par le libège? La mort de la terre, sais-tu, c'est quand le vent ne porte plus rien. Alors, je t'ai choyé, et tu as souffert l'existence des morts. Tu l'as soufferte de ton vivant, et quand le jour viendra, quand ton tour viendra, tu n'auras pas peur. C'est ta récompense.